Ассаламу алейкум, достор. Сұрылар бойынша жаңағы мөндір жилеттерді заказ қылдырдық. Жаңы келді, сұрағандар болса заказ көрсеңіздер болады. Сіздерге жоқ ашамыз. Көп достор болды. Біраз қымбатқа келді, жоқ. Жақсы спикерлерді көреміз. Ондай айуай соны болған шалдарды дайындық болды. Бұл қолды шалдар, бір қолды жилеттерге. Мына кетип андар үчүн деп келди. Шалдар да аябай жакшы. Сүрөттөрүн WhatsApp'тан жазсаңдар жиберем. Кристалдын бардык жерине акысыз жеткирүү. Шалдары бир аз арзаныраак болот. Биздин постоянный клиенттерге да арзан кылып беребиз. Суроолор болсо WhatsApp'тан жазып комментарий калтырып коюңуздар.